Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Naiyújja, zará niki Naiyúr za, Naiyúr dui tin din anik, sair fañs din, becittí hás Naiyújja óile sair fañs din anik raké de. Yar baade tágile goi Naiyújjattú uddá deci dhola goré. Naiyújjattú uddá zai deci dhola goré. Kiyá hoibar né, deri ói giyé de, bac fure diba. Gorba no táke, tin sair din gorba táke de. Eçé hodún ziína Rohingya thémedhor manúic, itare dór, uitare dór, itare dór, itare ban, uitare lo en hoór. Híte de uitarar tí kena uddár gorédde. Mani, itarar loi hásorot gorédde. Héçe hodún fóñti Naiyújja zoódde. Uite cúçiyore dáiboi, luwai zaiboi. Naiyújja zoódde, zul háiyore gunári di faida no óibo. Ítar fúañti no tíaiyó, íte Naiyújja zadde, ítar fúañti tuáñra Naiyúr no zaiyó. Zul hái gunári di faida no óibo, háli gussá há foribó. Naiyújja ókkol. Zebon nái morisor guri, baáre zuthar mon mori. Toré tui sinós né? Naiyújja zoódde, toré tui sinós? Eé? Ruasu buli hoói beçain, thoin baijjaibolla no raibó de goór. Ruasu buli hoói, ruasu ham dibo né toré, thoin baijjaibolla raibó né? Tui uggúa beça kuwalor WhatsApp, mobile, okunot ekunot guliyóre. Tor cókalla tui aina dóri sa, tui ottabi. Añáre ruasu raibó né farar mazé. Tui ki ki hoór ín tui buzós né? Naiyújja zoódde beçain. Aijjar foila hotá óiye de, 2022ot mazé, 6 macót 160 foijjonto peline maijjé hoódde Saikonsi, ehón asé de Bormai, Bormat. 160 bar foijjonto pelin loiyóre war goijjé KNU, Cenke, Cenke, ikká tikká elaka inor mazé re, gura Bormat en hoitó sar, 160 foijjonto pelin loiyóre, 2022 6 macor mazé. Héçe Arkanor maijjé de bolki hín uddá goillé, en óit fare, ítara goniyóre hoór uá. Héçe Saikonsire tháikhai goríbolla, ítarare maribólla buliyóre, uggúa part bicí dhoóñr toiyar óiye, PDF, CDF ola tuddá hítarar loi bíra gorér. Héndilla maribó, ítara héndilla mehénnot goríbo en hoiyóre, PDF olar uddá ítara eçe golar. Uggúa ódode part zeçé bicí maijjé hínor bútotti ezzon. Híyar baade hoódde, yíanolla buli aró Borma sorkar bicí, ehón Saikonsi ola bicí de asé lor horar en horí ruwa. Amerikar Naingkar Wenjittu zanaiyé de. Borma lukonkumor mazé manúic besakinat, maincóre nuksan gorát, maincóre tonkis gorát, manúic házai felat, manúicore nuksan gorát, iriya motamuti hóraf kam zedún asé, ín bekkúnot bicí hórafor bútore foóñiccé de yían tin lomboror mazé. Mane, arekzon asé de, yar baade ek lomborot foóñsibó goi. Direct héddur dháke dháke giyé, hórafor bútore. Hoddúr? Héddur dháke dháke giyé. Ehón tin lomborot. Maincóre dase nuksan gorát, besi felat, azai felat, hórafi gorát eriya. Amerikar Naingkar Wenjir torfóttu yían aziya zanaiyé. Yar baade aiccé de 19 Julai, 75 bosóror azadir din banaiyé Saikonsi. Héçe Boucó Onsongor honó hándanore no tulé, Uba Wing hoódde hítar hono hándanor yó no tulé. Zaito no de. Hoçé zaito no de de, Azanir zaga ziyót mazé Azanir de asé, Azanir gom song ókkolor ekkán pradai asé, ekkán math asé. Te híyanor mazé ziyót mazé de asé goijjé, híyanor mazé oinno oinno bosór zodi oinno gín uçíle yó, itara gile yó, Saikkonsiye duibar goijjé de, ibár mazé de asé no zaiya. Boco Onsongor hono hándano no za, tar motolob ze asé de íbaye ziyólot en hoddúa. Uba Wing hoódde, ítarattíyo, ítarar hándanottúyo kiyé no za en hoódde. Yar bade zaiyóre hoódde, NUG olaye azanir din banaiyé online or mazé. Aijja azanir din, Bormar online or mazé azanir din banaiyé. Hoçé, hoçé Abbas Molla, hoçé Solor Holla hoódde, hoçé Adinator far, hoçé Kuñru Kurakkar har en hoódde, hoçé roiyé salonor teloin, hoçé roiyé fun. Ítara hodún NUG hoódde ín hodún decór main powerful manúic, ítara zodi online ot aigiyói en hoódde óile buzó, beci derikkón no táke. Hora. Gom goijjó de óile zindi bosór tái faribá. Tuáñre hunikiye tulki mariyóre ebbere ze honot ya farat goró, paáthot goró, ugathagirit goró, héinla oinno ekkán hamot goró, ze honó zagar mazé eriya, ze honó halotor uore hóraf goijjó de óile derikkón thíki no faribá. Zeçé tuñí 50 bosór, héçe tuáñr 5 bosór. Zeçé 5 bosór, héçe 5 mac. Zeçé 5 mac, héçe 5 din. Derikkón thíki no faribá. Étalla hoiddé, nai uijja no zaiyó. Zul hái gunáre di faida no óibo. Zul no háiyo, nai uijja no zaiyó. Zar mora ze moribó, moruk. Fore buzá zaibó de, háñcor sóile bácibi, kurar sóile dhufibi. Zodi háñcor sós, bácibi, zodi kurar sóiyot dóile, uá dhufibi. Kuñru ussó mone hoilé 515 kilo hágoi. Tui te bor kuñru ussó batol de na. Tui te bor, uá cíca gole fangolibi ki? Hér bade hoódde online or mazé banaiyé. 18 tarikka, 13 tarikka fottí, Julai macór 13 tarikka fottí bengólar hañsé ekkán ekkán siñçí diyé, bidec loi taalukat asé de ínoré, decór bútore asé de ínoré. Tuáñra dholar loiyóre has karbar no goijjó, zolar zattú zedún asé, ín beggún dóri feló, ín ar nelai noddó. Laibó en hoódde. Dholar loiyóre hono has karbar no goijjó, baáre. Bidecótti thiañ udár ainné de híin cúd gorá foré. Bengóla ókkole, uitará ainné businessman ókkole, híin uddá noddó. Híin uddá ki? Noddó, dholar decóttu no nelaiyó ar. Eddúrot rakó. Decór bútore gorí faille goró, no goille nái. 18 tarikka zaiyóre, Cisiyanoré, 13 tarikottí 18 tarikka foijjonto noó baáre. 18 tarikka zaiyóre, baáre hóbor ola ókkole ainné hotá yiánoré. Toi bidecótti thiañye thiañ fadde udár dár gorí ainné de, harhána hando goróiya ókkol uddá, híin uddá thiañ no uzuiyó, Saikkonsiye mana gorí diyé, dholar no nelaiyó. Decótti laibó. Emottá só uggúa sorkare dholar sombotti birbijjó ói giyói de dóri raká forer. Ze dholar ósir aine fare decót gole gai. Ze dholar ósir aine fare decót gole gai, hé dholaroré sibi dóri raká forer aijja. Besa kina uddúr no goijjó, thiañ laibó decór mazé. Kiyólla? Farailla uri, hode zane mori. Tuñí zodi faraillare naraz goijjó de óile zane moijjó. Hétolla tuñí faijjare naraz no goijjó. Tuáñr dengóijja bangóijjare naraz no goijjó. Hítara loiyóre somaj bandiyóre táko, moilla hañdót loi farfan. Oiran no goijjó tarare. Tarar loiyóre sarimikká hoijja diyóre ki noóiyo, cíya koi no táikko. Zodi se sarimikká cíyak óiyo de óile, tuñíyo cíyak óigiyó goi. Sarimikká bála asó, tuáñlla ekkán kiccú honomikkáttú nuksan aiyé de óile, tará yíanoré nuksan. Añára así, en hoití aibó de. Tálla hoódde ki, farailla uri, hoódde jane muri. Golot ham ze goríba goró, golot ham ze goríba goró, híyan golot, híyanor sáza faiba, faiba. Hámaka entezarot tákiba de. Ar Raciyar president, raza, baccá, ziba ehón duniyaire de asé, uñth keli uñth, sit keli sit gorér. Tinnán dec, Amerika, Caina, Raciya. Raciyar raza Iranot aiccé, Putin. Iranot ai Turkir razar loi dol óibo. Ar Iranor gín loiyó dol óibo, Turkir razar loiyó dol óibo. Dol óiyore Yukreinor babote hotábattára sulluk wagaira ókkol óibo, hotábattára goríbo. Yar bade zaiyore Raciya, Yukrein faisalat foóñsibo. Murubbi ókkole, mane ki, dinore, zin advance hotá hoiya ókkol asé, ítara kiccú kiccú andaz gorér. Aijjar hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.